crossplay. Baca. Gila ya. Binal sih kalau ini motor. Bisa dikatakan begitu ya. 1000 cc crossplay. Nggak paham lagi. Bawanya siang-siang. Jam berapa ini? Jam 10. Belum terlalu siang sih, makanya Babang BCI ya. Adanya mau siang-siang ke atas ke Tembalang, cuman alah, kalau siang nambah panas ini motor. Bisa jadi dok panggang nanti. Ini modenya standar ya. Kita coba mode A aja ya. Bajingdul tambah edan ariane cum. Gila. Mode A ini edan itu tuh apa itu? Fiction panas sendiri itu apa itu? Ha? Gila gas edan cuy. Kegeser sedikit aja udah langsung nyentak gitu loh. Yang mode A ini. Tadi kan mode standar ternyata. Jadi gasnya agak masih manusiawi. Agak mewarasli. Bapak apa bang? Wah, ada Pak Polisi. Wah, sumpah. Ini yang minus sebenarnya satu sih. Knalpotnya aja. Kalau knalpotnya diganti yang lebih padat itu tambah enak lagi suaranya itu. Nah, kalau koplingnya R1 ini sama Z900 kemarin, enteng Z900 cuy. Serius. Kalau R1 ini masih keras, padahal sama-sama standar ya, belum ganti aku satu ya. Yang konon kabarnya mobil Gateli. FYI ya, buat kalian yang nggak tahu, R1 yang 2012 itu R1 yang crossplane cuy. Jadi mesin crossplane ini sempat dipakai Mbah Rossi ya. Nah, sekarang sudah mau pensiun ya. Jadi Mbah Rossi itu sempat pakai mesin ini buat balap di MotoGP. Wah, dan sekarang buat di jalan ya pasti ada plus minusnya. Terus walah Pak kok bingung dewe nopo Pak? Nih lihat nih. So, lihat kanan kiri. Bagi kalian yang bilang, "Bang, wah engine checknya itu nyala tuh engine checknya." Nah, ini makanya Babang ini mau benerin dulu karena ada salah satu kabel itu yang nggak fungsi, makanya engine check ini nyala. Begitu kabel ini udah dilepas aman sih sebenarnya. No problem. Naik moge siang-siang kayak gini apa nggak panas ya? Kalau sudah terbiasa, kan kalian sudah kebal ya nggak panas. Tapi kalau belum ya kena hawanya sedikit aja. Ini moge diem nih. Nanti setelah ini kan diem nih. Terus kena sedikit aja hawanya. Itu pasti udah, panas banget ya bang, panas banget. Itu yang udah diem cuy. Gimana Babang yang sekarang naikin gitu loh. Ini GG1 loh ini loh, nggak main GG2, 3 loh. Ini baru GG1 sama kopling. Ayolah please lah, masa kena merah lagi. Nasibnya. Dan ini netralnya gampang banget ini.
motor 1000 cc netral gampang banget. Anjir, 1 2 tok dan tadi gigi 1 gigi 2 gigi 1 gigi 2 karena powernya udah turah-turah gitu loh kan. Kalau mesin yang moge yang trouble bawa kayak gini ya, dibuat pelan-pelan kayak gini itu pasti udah overheat. Kalau ini sama sekali gak loh, suhunya cuma nyentuh di 90-an, belum di 100 cuy. Berarti mesin ini kan aman gitu kan. Ini malah telepon. Kalau mau telepon minggir pak, menepi berhenti. Kalau nggak mau ya pakai intercom. Harus isi bensin. Tuh pak. Harusnya kalau ganti mode berarti nggak bisa ambil jalan atau gimana ini? Tuh, cumi-cumi tinta hitam. Ini Bambang jalan 30 nih, 40 nih. Sambil jalan nggak bisa ganti mode sih, berarti kan harus kanter. Bambang jalan 16 nih bisa ganti ini, bisa ganti mode ini. Pak. Yang terpenting kalau kalian bawa moge ya itu harus bisa ngandalin emosi cuy. Kalau kalian nggak bisa ngandalin emosi di jalan, wah susah. Ini gimana tuh ini mobil? Mau belok, kok nggak ikut itu sekalian? Ya bukan first impression ya, udah 2 kali ini Bambang naik R2-nya ini. Kalau dibilang buat siang-siang kayak gini tergantung kalian. Kalau Bapak pribadi ya worth it gak worth it lah. Mending worth it 900 ya. Mungkin kalau dari Yamaha ada yang tracker atau apa itu oke kali ya kalau yang itu. Kalau ini kan emang nunduk nih, sport nih. Wah. Oke guys, vlog random di jalan raya aja ya. Dan ini Bapak mau mampir dulu ke sini dan nanti vlognya coba satu lagi. Oke, dadah semua.